Machi alapu chi hiyu andolini atani chi idu michimi ahola keji dargalombo. India mane TB embe ngaba eogebane aya Nikshay Poshan Yojana NPY koko mane TB mingi alambro ejarge ta pongo alama hangawdane Union Health Minister JP Nadda ne la hogane PM TB Muk Bharat Abhiyan koko mane India machi anyahong banga TB mingi alambro me andoma ta machi gana oda la hoga. BMI ma huluyu point manga andongo chi mingando EDNS hathumu done Nikshay Mitra koko mane agage hathumu hagajida la hoga. Ma khaga Tawang Stadium ma football tarmu tarf pamba ajitga lage bane FIFA me FIFA quality certificate ajopra hai da ne Chief Minister Pema Khandu me la hoga. Anjaw District Hawai Antiko Kalai 2 Hydro Power Project ajiga amachi affected committee me rugam dalaga eko bando ume a hydro power project ajiga Tehri Hydro Development Corporation done Chief Minister Pema Khandu lake oda ne Deputy Chief Minister Chona Men Membuni Lohit District Teju mache meeting mache chaiba maho lagabada ahoga. A hydro power project anochi mebu abu rugam musada laga eko bahe ume government go lapaga oda ne Deputy Chief Minister me la oebada ahoga. Minister Dasanglu Pul MLA lambroma Chaujigno Namsung Dr. Mahesh Chai Muchu Mithi done puinyo apum brombo ikisha imu kome a meeting ma gigabada ahoga. Arunachal Pradesh Urban Affairs Minister Balo Raja me buni Karadardi District Paling Atikochi Beabang Heri Government High Secondary School machi New Age Learning Center ayapaha bada ne Deputy Chief Minister Chona Men me la hoga ne a center mane ai wanambo me buntalichi azomando ahito jigaoda lagachi. A maho Balo Raja me Karadardi DC Soni K Singh ekanota ne a district machi amateur boxing club bu ayapaha obada ahoga. Inu ejarka nyoho kaso machi nochi Arunachal Pradesh Protection of Drinking Water Catchment Area Act achuko komane Changlang District machi Ranghyo atika he toya machi atika da ne Changlang DC Vishal Shah me latika ne atika machi asimbor bato khega bui chemi ilikhi apili anosudone alapra lokemi aya ambapa the etimi paku chemi aidone tai chendo a machapa latejim na latebada ahoga. Chhattisgarh Tripura done Punjab andogu mao Arunachal Pradesh machi imu pe ando me iu to done ayumuga truck du hagene enachi anyu prane joimba egada ne Health Services Director Dr. Riken Rina Membuni Assam Guwahati machi Karm Yogi Multipurpose Cooperative Society Limited National Commission for Protection of Child Rights done Arunachal Pradesh State Commission for Protection of Child Rights me aroga gene a thopuchi po program akhaga machi chaiba maho lagbada ahoga. Alambochi anyu panauga bane azo himu machi ahiyame anyu pra ba oe jom azo ahiji na ne Dr. Rina me lagane ayu onamro me ene achi anyu elba egajimi lando awandagada lagachi. Women done Child Development Joint Director TW Thongu me Mission Vatsalya kokomane Department me jonegaji program ne policy achu eko bando lake bama home Arunachal Pradesh State Legal Services Authority ukil som darang me alambro atu tewega bane inu ejarka ho mama chinuchi JJ Act achu done inu ejarka ho la horma chinuchi JJ Model Rule achu eko be lake bada ahoga. Senior Psychiatrist Hanya Pai Child Health Nodal Officer Dr. Tana Natung Mitpu State Mental Hospital machi Clinical Psychologist Dr. Nabam Yani done APSC PCR member Niri Chongrongji mem adu machi chawa bama. CWC ne JG Bimbambo CCI Councillor DDSC RKSK ne RBSK member, health, women done child development ai done education department macha ajalom brombo ukho NGO machi imo bu bada ahoga. Echala puchi janyu EP machini Tawang International Marathon thugai bauchi pua Tawang DC Kanki Darang ne Tawang Brigade machi heta Brigadier BS Rajput membuni Tawang DC office mane chichagala da la hoga. A marathon ma thumbeuda uyame echala puchi johla roma chini liba online mane amu ha teji na ne Tawang DC me la hoga. Ahamba aga Itanagar machi Khelo India Stadium mane buini linaba Taekwondo League akhaga mane Arunachal Pradesh me khini gold tahor silver done bronze medal iyo anega bada ahoga. Etanichi idmismi aho alimao ndobane ene athuya keba jipajiga ba.